Ekj sie Peter Harms met Brinj aule Kjäden. Un ekj well vondoag wada aunfangen met daut Buak Trubbel, Entschlossenheit un seenen aus wie kjennen hia een bät wieda von lieren. Ekj well wada met de Jedanken opphäwen, daut Leew un Oajanis sent sea dicht toop vebungen. Daut es derch een jeschlonet Leew, wua Oajanis nenkomen deit. Daut es foaken wua daut schaufen deit. Un een Dinkj waut ekj vondoag wada well opphäwen es, wie motten doaraun denkjen daut Oajanis es nich eene Sind ut sikj selfst. Wan eena sikj oajren deit äwa een Dinkj, wan daut een oprechtet Dinkj es, daut es nich jemeent daut eena sikj nich saul oajren äwa jewesse Dinja. De Trubbel es, daut Dinkj es, es waut eena en de Oajanis deit. Wan eena de Oajanis lat eenem tooschluten, wua eena, ekj proow emma dolla soo to doonen aus selfst, wiels ekj wudd leewa miene Oajanis loten flieen. Soo ekj jriep daut un ekj hool daut too. Un dan doo ekj mie soo aus wan du nieschierich best. Daut es goa oprechtich. Un de Oajanis, dee blift doa. Un daut kjakt doa. Un daut aundre es, es dan lat daut aula flieen un dan haft eena Trubbel wäajen daut, wäajen eena daut dan Dinja waut eena weet nich oprechtich sent lota. Lota mott eena Dinja oppriemen, waut doa von Oajanis ooda derch Wut sent äwa dee jekomen. Un de Trubbels, dee sent doa bloos, dee bliewen noch eentrajchtich. Wan wie de Trubbel emma wada haben, daut wie loten Oajanis ons jriepen un dan daut wie oppdäwen. Soo, wie haben beides Wäaj waut doa nich rajcht sent. Wie motten actually lieren toom schaufen met Oajanis. Oajanis, wan dee nenkomen deit, eena mott dän rejieren. Dee darf nich eent wada, eene Wajch ooda de aundre. Weetst, de Mensch, dee wada sajcht to sikj selfst, ekj woa bloos, jriep mie, ekj well nich oppdäwen, ekj woa bloos soo doonen aus wan du nuscht met oajch hast. Waut dee werkjlich sajen deit, es, dee jrult sikj, toom werkjlich met Dinja haundlen, wiels daut kaun sennen daut ekj sie veleicht oajch. Daut kaun sennen veleicht daut ekj hab daut nich rajcht jejräpen un ekj wudd leewa miene Oajanis haben, aus ekj wudd wellen weeten waut doa opp irjent oprechtich es. Kjenn jie vestonen? Un daut selwje met de aundre Wajch es, daut de Mensch waut dee dan flieen lat, dee denkjt nich soo wiet, daut dee denkjt waut siene Woakjen woaren doonen. Waut dee woaren, waut daut noch woat schaufen. Denkjt, soo woaren sea väl Dinja too sajen. Un denkjt nich soo wiet. Soo daut es beid Wäaj. Un de rajchte Wajch es toom äwa de Dinja rajcht gonen. Wan eena sikj oajren deit, nich tooschluten, oba daut es nich Tiet toom väl von daut vetalen, wan eena de Oajanis ieescht een bät aul aufjestonen haft. Un dan sajen, trigjkomen met de Dinja vetalen. Un dan woat eena actually eene feine Tiet haben toom, ooda daut woat eene feine Tiet sennen toom sajen, ekj woa lota trigjkomen met dit, oba ekj kjrie nu uk mea nu äwa dit. Wan een Mensch daut sajen deit, dan deit daut aula toop een bät aundasch, nich? Un dan kaun sikj oajren, un daut darf bloos nich jleewen daut de Oajanis dee darf rejieren. Un dan mott de Oajanis rejieren. Na jo, wie haben hia een bät vetalt von woo Oajanis en een Mensch nenkomen deit. Dee kjemt eemol sea väl en soone jebliewne Oajanis, waut doa emma een bät soo von unjen bennen es. Dee kjemt von Weedoag, dee kjemt von veschiedne aundre Dinja uk. Oba dee saumlen sikj toop von jeschlonne Leew. Dee haben Dinja, wua dee met Jemeenschoft jebroaken sent. Un dan brinjt daut Oajanis aun. Un daut es eent von de groote Tieekjen, wan du emma met Oajanis to doonen hast, daut die es somehow met Jemeenschoft tweijebroaken. Un daut haft die sea wee jedonen. Un ekj well daut bloos kloa sajen, daut de Wee, daut es werkjlich. Un daut es een Doont, daut du de Wee doa hast. Du darfst nich jleewen, daut du brukst dee nich haben. Du hast dee. Oba doa met dee oprechtich haundlen. Ekj well vondoag een bät opp dit Thema nengonen, daut wie brucken met de Dinja to haundlen. Wiels wan wie nich doonen, dan doo wie nich de Woakj Gottes. Wie brucken dan nich jleewen daut, un Gott woat ons derch sienen Heiljen Jeist emma wiesen, dee deit, oba wan een Mensch voll Oajanis es, dee kaun daut meist nich bejriepen, wan de Heilje Jeist am waut sajen deit. Dee es väl to voll von Weedoag, väl to voll von Oajanis, von Zorn. Dee es väl to voll von sikj selfst, daut dee kaun daut nich bejriepen, waut de Heilje Jeist met däm räden deit. Jo. Ekj well nich sajen emma, oba daut es sea väl. Un een Mensch, wäa sea schwoare Tiet haft, om dän Heiljen Jeist hieren, dee brukt dise Dinja opptoriemen. Dee brukt daut, daut wie dan dise Dinja oppriemen. Eena derf, un mank onse Menschen es daut soo, wie doonen foaken proowen Dinja opptoriemen, besonda wan een Mensch es dicht bie sien Stoawen, daut hee well boolt stoawen, dan noch aulewäajen romfoaren un vetalen met Menschen toom oppriemen, Dinja oppriemen, erkjlären. Un daut es goot, daut dee daut wellen doonen. Daut es goot. Oba daut es schlajcht, daut dee wachten, bat dee doot es, bat dee daut doonen. Denkj, dan haben dee gaunz Läwenstiet aul met de mieeschte Woarheit, mien mieeschte Weedoag, waut ekj kaun jäwen, emma soo daut doch jeloten. Un nu wäajen an daut veleicht noch fält, nu wellen dee de Dinja noch oppriemen. Un kjeen bät seenen, woo daut kaun loten. Un daut es een soon Dinkj. Wie derwen dise Dinja oppriemen, wan wie dee kjennen doonen. Nich 20 Joa lota, 40 Joa lota, wan wie ieescht wellen stoawen un wellen for sure moaken, daut Gott woat nich jäajen ons hoolen. Ekj jleew, daut es aulemol nich, woo Gott schaufen deit. Hee deit de Dinja jäajen ons hoolen, wua eena nich Vejäfnis fa froagen deit. Daut es, waut de Schreft sajcht. Un doa brukt eena met daut schaufen. Eena brukt eemol Gott froagen un met Gott haundlen. Eena brukt daut. Un soo, wie derwen dan nich denkjen, daut wie haben een Rajcht, om aun onse Weedoag aunhoolen. Nä, wie haben dee, un wie motten met dee schaufen, soo daut dee kjennen heelen. Daut jeft noch mol soo, daut Menschen komen opp soone Dinja nopp, wua twee Menschen, dee kjennen sikj bloos nich mea lieden. Un wan dee Joaren utenaunda sent, trafen dee eemol wada toop, un dan sparkt daut fuaz wada. Un met räden, dan woaren dee eemol en, dee hauden, jieda haud daut nich rajcht jeseenen, waut de aundra wia. Un nu wia daut 20 Joa vespreit jegonen, wua dee hauden bloos nich een Enveständnis met eenaunda. Dee hauden kjeen Veständnis met eenaunda. Un daut es sea schod. Un soone Dinja, nu, denkj mol, woo Gott woat ons soone Dinja aunkjikjen. Wan wie nich mol soo deemootich sent, om werkjlich met de Dinja haundlen. Na jo, wan Oajanis besonda ut sikj selfst, wan daut emma koaken deit, doa mott waut met jedonen, soo daut daut nich koaken deit. Denkjst, de Woakjen, waut ut Oajanis komen doonen, sent nich goot. Wie weeten daut aul, nich? Dee sent nich goot fa dän Mensch, dee doonen nich Menschen oppbuen, dee doonen nich halpen. Un wan eena oppdäwren deit, dee doonen foaken Jemeenschoften tweirieten, waut nich woaren brukt. Un meist emma de Mensch, wäm eena met oppdäwren deit, es nich dejanja, wäm daut rajcht trafen wudd sellen. Daut es bloos eena, waut doa besied es, un dee kaun daut meist nich vestonen, wuarom dee motten lieden wäajen jana waut jedonen haft. Un eena mott aun dee Dinja uk denkjen. Na jo, daut sajcht en Efeesa 5, Kapitel 5, Varsch 5 un 6: Dan dit weet un erkjant, daut kjeene Hura ooda Onreine ooda Habsuchtje, dan een Jetzdeena es un Oadeelt haft em Rikj Christus un Gottes. Kjeena vefieet junt met ladje Wieed, dan wua dise Dinja komen, de Oaja Gottes äwa dee onjehuarsome Säns. Un dan sajcht daut en Johanes Kapitel 3, Varsch 36: Wäa aun dän Sän jleeft, haft eewjet Läwen. Wäa oba dän Sän nich jleeft, haft daut Läwen nich, sonda de Oaja Gottes blift opp dän. De Oaja Gottes blift opp dän. Kjenn jie vestonen, wuarom de Oaja Gottes woat opp dän bliewen? Na jo, wie vetalen latst von woo Leew un Oajanis sent vebungen. Un wan Gott soo sea leef haud, daut hee must sienen Sän schekjen, om de Sind betolen, waut wie aula jedonen haben. Dee haft fa eemol de Tiet, eene Tiet, fa aule Tieden Sinden betolt. Un wan hee must soone groote Woakj doonen, om siene Leew bewiesen, waut blift dan fa dee, waut doa eenkoppich sent un sajen: Ekj kaun nuscht met daut to doonen haben? See, de Oajanis, dee blift dan doa dan. Denkjst, daut schlunt Gott siene Leew fa dän Mensch. Ekj hab soon groote Leew fa die jehaut. Kjikj mol, waut ekj fa die jedonen hab. Weetst, waut du kaust fa mie doonen? Daut mott bloos jleewen. Un daut es nich. Un soo wäajen daut es daut dan soon Trubbel. See, wan eena en Oajanis haundlen deit, dan well eena foaken trigjhoolen un rajcht hoolen. Un daut es jrods waut eena nich de Rajcht haft. Gott nemt de Rajcht fa sikj selfst. En Reema Kapitel 12, Varsch 19 sajcht et soo: Oajat nich een junt selfst rajcht, jefelt dee, sonda jeft Rum dän Oaja Gottes, dan daut steit jeschräwen: De Rajcht es miene, ekj woa vetolen, sajcht de Herr. Un soo, hee sajcht, hee woat betolen, un de Rajcht es siene. Hee woat daut uk betolen. De Mensch, wäa nich jleewen deit, dee woat daut uk finjen. Oba de groote Jedanke, waut ekj hia well ruthäwen, es, wäm sien Rajcht es daut? Daut es Gott sien. Un wunda, wuarom daut wudd Gott sien sennen. Wuarom wudd Gott sajen, bloos ekj woa dit kjennen doonen? Na, väle Menschen sajen, na, daut es Gott. Un daut es uk soo. Doa wudd ekj nich jäajen strieden. Oba ekj jleew, daut haft doamet to doonen, daut Gott es de eensja, wäa daut rajcht kaun. Wiels hee kjikjt en Mensch sien Läwen aun, un hee haft Jnod aun soone, waut doa väl wieda derchjegonen haft. Un dan es dee wudich un dee deit un utschlonen un deit Menschen vekjielen. Un hee kjikjt no dän Mensch nich aus een beesa Mensch, oba hee kjikjt no dän aus een jebroaknet Schop. Un hee well halpen. Hee well dän trigj. Hee well dän doa aunbrinjen. Un soo daut brukt daut. Daut brukt daut Gott deit de rechten. Wiels aundasch doo wie daut oajch. Aundasch doo wie krakjt dee, waut doa aul entwee jekjielt es, entwee jedrekjt es, waut emma dee fa Weedoag haft, krakjt dee kjricht dan noch eemol. Krakjt daut, waut dee emma von Menschen jekjräajen haft, waut dee emma haft vejebroaken. Wunda, auf Gott daut nich väl bäta kaun. Ekj jleew jo. Leewa aus en Zorn to een aundren, wie sent jeroopt, daut wie sellen goot doonen fa dee, waut ons schlajcht doonen. Daut sajcht en Reema Kapitel 12, Varsch 20 un 21. Väl mea, wan dien Fient hungat, soo jeff am to äten. Wan am darscht, soo jeff am to drinkjen. Wan du dit dies woascht, du vekjol opp siene Haupt saumlen. Lot die nich von Beesem aunjerechten, sonda aunjerecht daut Beese met dän Gooden. Daut es een wundaboaret Dinkj, wan dee ieescht emol en dee Tiet hauden dee soone Kodasch, waut dee hauden opp dän Kopp jebrukt. Daut wia een bät aus waut wie wudden vondoag aus Metzen, Mana wudden brucken aus Metzen. Toom daut de Sonnenschien wudd nich jlikj opp dän Kopp nopp schienen, un doa en Israel un en de Lenda, doa es daut soo heet. Un daut es soon Klima aus en Texas es. Un anyway, dee deeden Kolen en äare Kodasch enwekjlen un dan deeden dee dee rom Kopp wekjlen un de Kolen bruckten dee lota toom Moltieden moaken, wan dee eemol musten eenen Dach reisen, eent wua han ooda twee Doag, daut wia aula to Foot. Soo, wan dee musten 20 Miel wua han toom schaufen ooda waut emma, dee musten doa eemol de Wäakj han reisen un trigj. Un dan musten dee de Dinja metdroagen eent wua. Un daut meent, de goode Kolen opp Kopp brinjen, soo daut dee kunnen derch daut noch jerat woaren, daut dee kunnen derch daut noch een Goodet beläwen, wua dee wudden no Gott kjennen komen. See, de Oajanis, waut eena haft, waut doa bloos emma kjikjen deit, dee mott eemol wajchjestalt woaren. Dee mott eemol to Sied jesat. Un toom dän to Sied saten, woo ekj daut saj, daut es nu nich bloos sajen, hey, du motst dit doonen un du motst dit doonen. Doo bloos met Jnod metdroagen. Ekj doo dit uk derchgonen, dit es noch gaunz daut ieeschte Kapitel, wua wie hia noch von schaufen doonen. Wie wellen hia noch seenen, woo wie dit woaren doonen. Hia es noch een gooda Norecht, woo daut noch woaren woat. Oba ekj well junt bloos dän Moot moaken un daut kloa moaken, daut wie haben dise Oppgow, daut wie derwen met dit schaufen. Daut es to waut wie dit sajen doonen. En Efeesa 4, Kapitel 4, Varsch 31. Aule Bettachkjeit un Oaja un Wut un Jeschrajcht, Lastunk saul von junt wajchjenomen met aule Bußheit. Un daut es soo, daut es waut et fält, daut wie motten dise Dinja wajch von ons en aule Bußheit. Wäajen, daut sajcht en Jakobus Kapitel 1, Varsch 20, dan een Maun sien Oaja werkjt nich Gottes Jerajchtichkjeit. Un wudd daut nich soo sennen. Soo, wuarom es daut dan, daut Menschen sikj soo sajen, waut deit daut, wan een Mensch oppjerecht woat? Wan Gott een Mensch soo jemoakt haft, daut daut kaun en däm bennen sennen. Waut es daut? Daut ieeschte Dinkj es, daut rajchte, opprechte Oajanis, daut prooft waut rajcht to stalen. Daut nemt waut aun, hey, dit es orrajcht, dit mott rajcht jemoakt, hia woa wie waut met schaufen. Un daut haft daut en sikj, wiels daut wia fa daut jemoakt. Daut es opprechtich, wan eena daut soo spieren deit. Wuarom daut nu orrajcht woaren deit, wua daut kaun orrajcht woaren, es wan de Mensch voll Oajanis woaren deit. Un dee lat de Oajanis nich derchschälen, daut dee wajchkomen deit. Dee helt daut met, daut eena kaun. Un dee helt daut un dan drinkjt doavon un helt daut un drinkjt doavon. Emma een kjlien bät, daut es emma een kjlien bät, daut emma de Oajanis to bliewen haft. Weetst, wan eena soo läwen deit, dan weet wie, sent wie nich jesunt, ennalich. Dan es onse Seel nich jesunt. Wie sent eemol opp eene Städ oppjekomen, wua wie twei sent von bennen. Un ons fält Heilunk fa daut. Un Jesus well de Heilunk brinjen. Hee haft ons daut vesproaken, hee woat. Un soo, wie kjennen no am komen fa daut. Un wie woaren aus lota bada, wua wie aun disen Buak nengonen, dan woa wie noch opp daut Thema aunkomen. Oba nu bruck wie bloos eemol weeten, daut et es secha, daut wie derwen dise Dinja nich toloten, dee jehieren ons nich, daut wie derwen en Oajanis läwen, un daut derft uk nich bliewen. Un wan wie Oajanis werkjen, ut Oajanis werkjen doonen, daut deit nich Jerajchtichkjeit Gottes werkjen. Soo de Oajanis, dee es eemol Tieekjen, daut es waut orrajcht, daut meent, daut hia saul eena nogonen, hia saul eena waut fixen, oba eena saul wachten, bat de Oajanis aufjekjelt es, soo daut eena kaun de rajcht nogonen met Leew, soo aus Gott daut well haben. Mucht Gott junt säajnen. Amen.